A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic dongh waac ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Ih hnoi mbuo hoqc jienv Lu^te nyei sou borqv jienv mingh dongh jiex daaih wuov nzunc wuov. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv E^mbi^me^lekv nyei hmuangv doic laaix deic-bung buangh domh huaang domh ngorc daaih ninh mbuo cingx daaih biaux mingh ndo waac ganh norm deic-bung, mingh yiem zuqc Mo^apc nyei deic-bung. Mingh yiem douc wuov liuz, E^mbi^me^lekv daic mingh guangc jienv ninh nyei auv, Naa^o^mi, caux jienv ninh nyei i dauh dorn. Nqa'haav aengx yiem douc wuov liuz, ninh nyei i dauh dorn yaac daic. Mv nzunc naaiv zengc Naa^o^mi hnangv. Mv baac dongh wuov ninh mbuo yiem naaic nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv deix i dauh dorn se yiem naaic longc naaic nyei auv, longc naaic Mo^apc nyei sieqv zoux auv. Buo dauh m'jangc dorn zungv yiem maaih guangc jienv buo dauh m'sieqv dorn benx auv-guaav juangc jienv biauv. Liuz mv nzunc yiem gau naaic liuz nor, Naa^o^mi aengx haiz gorngv yiem ninh nyei deic-bung ninh nyei mienh, ih zanc Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv, ninh ziouc aengx oix nzuonx ninh nyei loz-deic-bung. Liuz ninh ziouc dorh jienv ninh i dauh mbuangz gan jienv ninh nzuonx. Mv baac ninh mbuo cuotv jauv taux ndaamv-jauv hnangv liuz, ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei mbuangz mbuo gorngv, heuc gorngv ninh mbuo nzuonx mingh lorz domh mienh aqv. Mbuo mv dungx gan yie mingh weic zuqc yie maengc kouv haic liuz, yie yaac gox gan yie mingh nor nziex mbuo gauh kouv. Se gorngv mbuo daaux nqaang nzuonx mingh caux domh mienh yiem, liuz aengx maaih siang-jaa nor mbuo aengx gauh kuh yiem kuh nyanc. Mbuo mv dungx daaih hnangv nor gan yie. Liuz ninh hnamv haic ninh i dauh mbuangz liuz, mbuox ninh mbuangz mbuo nzuonx oc. Mv baac ninh mbuangz mbuo yaac sienv duqv ninh nzuonx liuz oix gan jienv ninh mingh. Mv baac ninh longc qaqv nyei kuinx gau nor, ninh mbuangz hlo wuov dauh nzuonx mi'aqv. Zengc ninh mbuangz faix wuov dauh Lu^te se qam jienv ninh maa-buoc siemv duqv hnangv haaix ninh mv nzuonx oc. Aav dangh mbuo aengx borqv jienv naaiv mingh oc, mingh mv douc gorngv mangc gaax Lu^te caux Naa^o^mi hnangv haaix nor nzuonx, hnangv haaix nor zoux mingh wuov douc. Mangc gaax jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv gorqv-jaang. Gorqv-jaang se jangx mbuo liemh zeih jangx zuqc, liemh zeih ben hnyouv, liemh zeih hnamv taux gorngv nziex hnangv nor aqv. Se gorngv beiv hnangv yie la'kuqv nyaanh guangc jienv wuov haav dieh, yie la'kuqv mingh. Liuz a'cingx yie haiz maaih mienh gorngv, maaih mienh nzaaux duqv nyaanh yiem wuov haav dieh. Wuov naaiv hoc yie mv hiuv, mv baac aav dangh yie hnamv dangh liuz yie haiz ninh mbuo gorngv dangh, yie ziouc gorqv-jaang gorngv, aav, nziex deix nyaanh naaic dongh a'cingx yie lorngx wuov deix nyaanh mv bei lorqc, yie mingh mbienv liuz nyei mbuoqc mv maaih. Mienh gorngv taux haaix nyungc jauv mbuo liemh zeih gorqv-jaang nziex ninh hnangv nor, nziex ninh hnangv wuov nor mv bei oc. Naaiv se mbuo mienh gorngv taux gorqv-jaang nyei jauv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie ganh yiem gauh za'gengh haih nzauh, maiv maaih haaix dauh caux yie benx doic. Yie gengh hnamv oix oix duqv buangh meih mbuo. Jangx taux zinh ndaangc yie caux meih mbuo, kungx yie ganh hnangv maiv maaih caangh laangh. Jangx taux meih mbuo hnamv oix mingh lorz, maiv hiuv meih mbuo jangx yie nyei fai. Jangx taux haaix nzauh cuotv jauv mingh lorz, leiz-lauh maiv buangh meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yie yaac longx nyei, mv baac maiv maaih nziaaux doic. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz, yie za'gengh se hnyouv nqaai. Juangc jienv nqa'haav fangx siou liouh buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haaix nzauh. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doic laanh jangx deix laaix. Leiz-lauh maiv buangh meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yie yaac longx nyei, mv baac maiv maaih nziaaux doic. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz, yie za'gengh se hnyouv nqaai. Juangc jienv nqa'haav fangx siou liouh buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haaix nzauh. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doic laanh jangx deix laaix. Mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux Naa^o^mi mbuo i mbuangh maac. Zengc ninh mbuo i mbuangh maac hnangv, ninh mbuo ziouc nzuonx Yu^ndaa Deic-Bung. Mv baac Naa^o^mi aengx kuinx nzunc ninh nyei mbuangh-faix orqc, Lu^te dauh. Ninh gorngv orqc, Mangc gaax, meih nyei juoh nzuonx mingh lorz ninh ganh nyei mienh muoz, ninh ganh nyei zienh. Meih gan jienv meih nyei juoh nzuonx maah! Ninh aengx mbuox nzunc ninh nyei mbuangz. Mv baac Lu^te hnangv daaih nor gorngv, Lu^te dau, Maa maiv dungx aapv yie nzuonx. Maiv gan maa mingh. Mv gunv maa mingh taux haaix, yie oix gan jienv maa mingh. Maa yiem haaix, yie yaac oix caux maa yiem wuov. Maa nyei cien-ceqv ziouc benx yie nyei cien-ceqv. Maa nyei Tin-Hungh yaac benx yie nyei Tin-Hungh. Maa daic haaix, yie yaac oix daic wuov. Maa biopv haaix, yie oix caux maa yietc ndui biopv. Liuz mv dungx bun haaix nyungc bun yie leih nqoi maa. Mv dungx bun maaih haaix nyungc sic zorqv yie caux maa bun nqoi fai leih nqoi cuotv liuz daic nyei jauv hnangv. Se gorngv maaih haaix nyungc zoux bun ninh haih guangc jienv ninh maa buoc mingh nor, ninh gorngv tov Ziouv dingc ninh nyei zuiz hniev nyei. Naaiv se Lu^te gorngv nyei waac oc. Mienh muoz-doic aac, Mbuo mangc gaax ninh mbuo i mbuangz-maac. Naa^o^mi yaac benx zaangc Ziouv nyei mienh. Lu^te se benx ga'nyiec nyei janx, benx Mo^apc nyei janx. Ninh mbuo se zaangc ganh nyungc zienh. Mv baac ih zanc ninh bieqc taux Naa^o^mi mbuo nyei biauv. Ninh yaac zaangc Naa^o^mi nyei Tin-Hungh. Ninh caux jienv Naa^o^mi sienx Ziouv. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv joux waac, ninh gorngv, Maa nyei Tin-Hungh yaac benx yie nyei Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh nor se caux Yiutai Mienh nyei leiz, leiz maiv nangc go. Mv gunv mbuo m'sieqv dorn yiem biauv nyei ziangh hoc, mbuo caux domh mienh yiem nyei ziangh hoc, mbuo zaangc haaix nyungc fai mbuo sienx haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo dorng jaa mingh taux mienh nyei dorngx, mienh zaangc haaix nyungc mbuo zuqc gan jienv mienh zaangc. Mv hiuv gorngv naaiv ninh mbuo eix leiz se oix zuqc gan jienv zaangc fai, mv baac yie mangc daaih, Lu^te ninh ganh bieqc hnyouv, ninh gengh hiuv taux Tin-Hungh. Ninh hnangv daaih nor haih hiuv duqv taux Tin-Hungh ndongc naaiv nyei toux liuz, siangx gan jienv sienx liuz, mv zeiz gorngv la'guaih sienx norm nzuih fai la'guaih ei diqv dien ninh mbuo nyei leiz zoux hnangv. Mv baac ninh gorngv nyei waac naaic, mbuo muangx ninh nyei waac-jaax daaih naaic, ninh ganh nyei hnyouv naaic ninh za'gengh sienx dauh Tin-Hungh nyei. Yie hnamv daaih gunv ninh benx ganh nyungc janx, ninh sienx ganh nyungc mv baac ninh daaih taux naaiv ninh duqv buatc ninh nyei ong-buoc maa-buoc mbuo sienx Ziouv. Ninh nyei maa-buoc yaac m'nziex gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv camv nyei, njaaux camv nyungc fai zorqv Tin-Hungh nyei jauv daaih gorngv bun ninh muangx, zoux zingh ginx lo haaix bun ninh haiz, bun ninh hiuv duqv gorngv mv dauh Tin-Hungh se benx zien nyei wuov dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh se benx lungh ndau nyei Ziouv. Mv dauh Ziouv se benx mbuo mienh nyei Ziouv wuov dauh, yaac benx zien jiex wuov dauh Ziouv aqv. Ninh cingx daaih a'hneiv caux jienv sienx dauh Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh nyei maa-buoc Tin-Hungh yaac zoux ninh Tin-Hungh. Liuz ninh aengx gorngv, se gorngv maaih haaix nyungc zoux bun ninh guangc jienv ninh maa-buoc mingh nor, ninh gorngv tov Tin-Hungh ganh dingc ninh nyei zuiz, bun cing gorngv ninh sienx dauh Ziouv nyei. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Ninh maaih taaih domh mienh nyei hnyouv. Ninh nyei hnyouv za'gengh benx cing nyei oc. Ninh mv maaih guv guaix nyei hnyouv. Ninh yaac mv maaih la'guaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei wuov nyungc eix leiz aqv. Ninh nyei hnyouv za'gengh zaqc nyei. Ninh hnangv naaic gorngv. Gorngv gau nor, ninh nyei maa-buoc buatc gorngv ninh dauh mbuangz-faix za'gengh liepc dingc hnyouv oix caux ninh mingh nor, ninh yaac mv gorngv aqv. Ninh ziouc dingh njiec, ninh mv kuinx ninh mbuangz nzuonx aqv. Mbuo mienh jienv jiex, mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo oix zuqc maaih dongh waac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv kaux duqv zuqc liuz, kaux jienv wuov dauh Ziouv zoux bun mbuo haiz za'gengh maaih Ziouv nyei, maaih lamh hnamv, yaac haiz kaux duqv zuqc. Mbuo cingx daaih oix sienx, mbuo cingx daaih oix hnamv naaiv dauh Ziouv. Lu^te weic haaix diuc ndongc naaiv hnamv ninh maa-buoc? Weic zuqc ninh maa-buoc hnamv ninh ndaangc. Hnangv jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux orqc, mbuo yiem nyei mienh, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, da'faanh meih za'gengh hnyouv jangv, naaic meih za'gengh hnangv ninh mbuo gorngv nor baeng hnyouv ndaauv nyei daaih zorngh mbuangz nzie ninh mbuo, zoux Ziouv a'hneiv nyei bun ninh mbuo yiem mbuo nyei biauv naaic mv zeiz gamh nziex jienv yiem. Mv zeiz bun ninh mbuo caux mbuo yiem deix yaac haiz haaix zanc yaac oix zuqc nyiemv jienv fai haaix zanc yaac zuqc nzauh jienv. Weic zuqc mbuo mienh nyei hmuangv doic naaic nzengc-nzengc camv. Se gorngv mbuo zipv mbuangz mv gaengh zipv nyei ziangh hoc, mbuo zoux maa-buoc nyei mienh mbuo zungv mbenc ziangx mbuo nyei jaa-sic, mbenc ziangx mbuo nyei nyiuv, mbenc ziangx mbuo nyei ziex nyungc dongh waac mbuo hnamv daaih haih zoux haeqv mienh fai haih gunv duqv mienh njiec nor, mbuo ziouc zoux wuov nyungc zeiz nyei saah. Hnangv jiex daaih mbuo haaix zanc yaac gorngv mbuo mienh nyei leiz se maa-buoc zoux hlo. Mbuo oix zipv mbuangz nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei houx, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei funx daaih dongh waac mv yaauc jiex nyei, aiv jiex nyei liuz, dorh mingh haengc fai dorh mingh bun ndo waac mbuo nyei mbuangz nzun jiex, weic mbuo haih gunv duqv ninh mbuo njiec. Mbuo longc naaiv nyungc leiz gunv nor, zoux mbuangz nyei mienh yiem deix yaac haiz za'gengh kouv nyei, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo haaix jangx ninh mbuo daaih yiem deix mv baac ninh mbuo zaanc nyei, ninh mbuo benx ga'nyiec nyei mienh hnangv haaix nor yiem yaac baac, ninh mbuo haiz mv zeiz ninh mbuo benx mv biauv nyei mienh. Zoux bun mbuo mbuangz maac doic naaic mbuo maaih dorngx nqenx jienv, nqaeqv jienv. Mbuangz yaac haiz mv benx deix hnangv daaih nor hnamv maa-buoc. Maa-buoc yaac daaih funx ziangx mi'aqv. Naaiv mienh nyei mienh daaih taux mbuo nyei dorngx, ninh mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei gong, oix zuqc nyanc mbuo nyei hnaangx, yiem mbuo nyei biauv, longc jienv jiex ninh oix zuqc mbuoqc yie gunv. Se gorngv mbuo yangh loz-jauv nyei mienh naaic, nziex mbuo haiz gorngv, yie mv longc qaqv nyei, jaa-ndaangc zoux jienv hatc maaz ndaangc, jaa-ndaangc zoux haeqv jienv ninh ndaangc, nziex nqa'haav hingv mbuo gunv njiec dauh mbuangz. Mbuo cingx daaih maaih ziex nyungc nyei. Mbuo gorngv waac gorngv longx mbuo maiv doic gorngv. Zoux daaih hnamv ninh mbuo, mbuo maiv doic zoux. Nzauh heix dangh mbuo nyei mbuangz duqv daamv. Nzauh heix dangh mbuo nyei mbuangz a'hneiv gau siangx zoux sic daaih mv zieqv leiz. Mbuo cingx daaih zuqc longc maanc leiz gunv jienv deix. Mv baac za'gengh zien se gorngv mbuo mangc naaiv, mbuo buatc Lu^te ninh za'gengh hnamv ninh mbuangz. Ninh hnamv gorngv, nyei mbuangz daaih taux daaih yie oix zuqc nanv jienv, oix zuqc gunv jienv. Ninh longc Ziouv nyei hnamv zorngh ninh deix i dauh mbuangz. Weic naaiv ninh mbuangz cingx daaih hnamv haic ninh, siev mv duqv ninh mingh. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo maaih hnyouv hnangv nor, longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei korv-lienh, longc Ziouv nyei noic hnamv ninh mbuo nor, daaih nyei mienh ninh mbuo maaih Ziouv liuz nor, mv gunv longx ciouv hnangv haaix yaac baac, ninh oix caux mbuo yiem. Mbuo yaac haih baengh orn nyei yiem, mbuo mv zuqc nzauh. Maaih buoc yaac mv zuqc cuotv ndorh laangc dorh mbuo nyei mbuangz nyei mengh mingh zunh. Mv zuqc mingh gorngv mbuox mienh gorngv yie mv dauh nyaam naaic hnangv naaiv hnangv wuov. Mbuangz yaac mv zuqc mingh cuotv mingh gorngv mbuox mienh gorngv nyei maa naaic hnangv naaiv hnangv wuov. Liuz aengx maaih deix mbuo mienh naaic ninh mbuo hnangv jangx nzauh heix mbuo nyei dorn hnamv mbuo nyei mbuangz camv, fai hnamv mbuangz gauh camv hnamv mbuo nor, mbuo ziang naaic zoux sic fai gorngv waac naaic mbuo nqenx jienv deix, nqaeqv jienv deix. Mbuo nzauh heix mbuo nyei fu'jueiv mingh hnamv auv gauh camv nor, mbuo ziang naaic gorngv waac naaic hnangv jangx bieqc daaih nyei mienh naaic mv ziangh horngh, fai mv faaux duqv meih ndongc naaic nyei hnamv ninh. Liuz aengx maaih deix naaic se hnangv loz-hnoi nor ninh mbuo gorngv taux da'faanh maaih buoc gorngv haaix nyungc naaic, ninh nyei dorn yaac oix zuqc caux jienv ninh gorngv, oix zuqc dongh hnyouv nyei. Nqox naaic mv maaih leiz congh auv, mv maaih leiz bouc auv. Ninh mbuo oix zuqc hnangv jangx longc maanc leiz caux jienv ninh nyei maa dongh diuc hnyouv nyei njaapc ninh nyei auv. Hnangv naaic maaih ziex biauv mienh orqc, ziex hmuangv doic ninh mbuo buangh taux mv deix sic. Mbuo zoux mbuangz nyei mienh, yie hnamv daaih mbuo gox deix mv baan mbuo hiuv nyei. Mbuo mingh zoux mbuangz, mbuo hnamv mangc gaax mbuo zoux mbuangz nyei ziangh hoc, mbuo bieqc taux mienh nyei dorngx nyei ziangh hoc, mienh hnangv haaix nor zoux bun meih. Ziex dauh mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv taux nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gengh gorngv cuotv ninh mbuo nyiemv, weic zuqc maaih buoc zoux bun mbuo mun, corc mv gaux. Mbuo nyei nqox yaac caux jienv ninh nyei maa, se caux jienv maaih buoc fih hnangv nyei hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo dongh hnyouv daaih mbuo benx biauv-ziouv, mbuo dongh hnyouv daaih hnangv nor zoux, ninh mbuo daaih nyei mienh, ninh mbuo mangc haaix, oix bun ninh mbuo kaux haaix dauh. Jiex daaih mbuo duqv gorngv jiex camv nzunc nyei orqc. Ninh mbuo daaih nyei mienh naaic, ninh mbuo za'gengh zungx jienv daamv, daamv dingc daamv hlo nyei daaih. Ninh mbuo funx liuz aqv, ninh mbuo dorng jaa zoux mienh seix nor, ninh mbuo laengz guangc jienv domh mienh diex maac, guangc jienv ninh ganh nyei muoz-doic cien-ceqv, guangc jienv ninh ganh nyei biauv, laengz daaih taux meih nyei dorngx benx meih nyei mienh. Nangh daic ninh cingx yiem meih dorngx. Daaih nyei mienh ninh mbuo liepc dingc hnyouv daaih mi'aqv. Mv baac mbuo yiem nyei mienh mbuo hnangv haaix nor zipv ninh mbuo? Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo oix zuqc guangc loz-leiz. Mbuo maiv longc maanc leiz gunv, mbuo longc Ziouv nyei leiz. Mbuo longc Ziouv nyei hnamv goux mangc, longc Ziouv nyei leiz zipv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih Ziouv, bun ninh mbuo yiem jienv haiz jorm haiz siouv nyei. Naaiv yiem mbuo domh mienh zoux ndoqv, mbuo zoux gorn, mbuo mv zuqc mingh nqenx mbuo nyei dorn caux mbuo nyei mbuangz orqc, weic zuqc ninh mbuo i dauh gapv daaih benx yietc dauh hnangv Ging-Sou gorngv nor. Se gorngv ninh mbuo gapv daaih nor, maaih deix ninh mbuo yiem mv lauh da'faanh ninh mbuo oix zuqc caeqv cuotv fai maaih jauv caeqv cuotv, mbuo zoux domh mienh nyei mienh yaac zuqc baeng hnyouv ndaauv. Se gorngv mbuo caeqv cuotv mingh, mbuo yaac mv mingh go, mbuo daaih juangc jienv laangz fai yiem jienv ndau fatv nyei nor longx nyei. Gauh yaauc deix mbuo juangc jienv yiem, haaix zanc yaac haih nzaeng jienv jaax. Juangc jienv dorngx yiem mv baac yietc dauh yietc norm hmien. Hnangv nor nor mbuo gauh yietc fatv aqc duqv yiem orqc, nyanc hnaangx yaac nyanc mv kuv aqv. Bieqc cuotv mbuo haaix zanc yaac buatc jienv naaic mbuo gauh aqc duqv zoux mienh. Se gorngv mbuo bun nqoi daaih, caeqv nqoi daaih, za'gengh se laanh hnamv laanh nyei, laanh tengx laanh, maaih haaix nyungc mbuo corc mingh lorz doic, maaih haaix nyungc kuv nyei mbuo yaac haih bou mingh bun nyanc, naaiv gauh yaauc jiex. Liuz, mbuo zoux mbuangz nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mingh taux mienh nyei dorngx, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix ndaangc. Longc ciouv mbuo yaac mv dungx gaengh mingh zoux haaix nyungc dongh waac ba'laqc jiex jaax. Loz-hnoi nyei mienh nor, nziex haih hiaaux suonc domh mienh yaac gauh mbuoqc deix. Mv gunv hnyouv mbuoqc mv mbuoqc mv baac mbuo nyei zoux daaih nyei sic naaic, mbuo mv nangc haih ngaengc domh mienh lorqc. Mv baac ih jaax hnoi nyei mbuangz mbuo buatc hnangv deix nor, njien-youh nyei zeiz nyei saah. Ih jaax nyei mbuangz njien-youh jiex ndaangc, mbuo mingh taux mi'aqv-dorngx mbuo zungv zuqc mbenc nyanc, maa-buoc mbenc bun mbuo nyanc. Lungh ndorm zungv zuqc jiez sin, maa-buoc ganh jiez sin zouv lai-hnaangx, nzox lui-houx, dorh gu'nguaaz, nyungc-nyungc maa-buoc tengx mbuo zoux. Ih zanc daaux nzuonx daaih ninh hnangv zinh ndaangc. Zinh ndaangc nyungc-nyungc zungv mbuangz wuov dauh zoux. Ih jaax naaic maaih mienh dongh waac mingh taux mienh nyei dorngx mv baac mingh taux bun mienh nyei domh mienh mbenc mbuo yaac maaih. Yie mv zeiz gorngv dauh dauh oc, mv baac yie gorngv taux maaih hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh ni, mv gunv mienh nyei domh mienh fai mbuo ganh nyei domh mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc tongx nimc ninh mbuo, oix zuqc taaih ninh mbuo. Domh mienh hiuv nyei jauv, domh mienh haih nyei caux mbuo nyei mv fih hnangv, mbuo yaac mv haih mangc faix domh mienh. Mbuo oix zuqc zorqv mienh nyei domh mienh daaih dorngx mbuo nyei domh mienh hnamv. Mbuo nyei maa-nyorx, mbuo nyei domh mienh hnangv haaix nor dorh mbuo kouv, hnangv haaix nor hnamv mbuo, mienh nyei mienh yaac dorh ninh fu'jueiv hnangv nor kouv, yaac hnangv nor hnamv ninh fu'jueiv. Mbuo mingh taux mbuo mv dungx nzaeng mienh nyei fu'jueiv daaih. Mv dungx nzaeng naaic dauh dorn daaih gorngv naaiv benx nyei nqox. Dauh baav mienh, ninh mbuo haih gorngv se, yie longc wuov dauh dorn zoux nqox hnangv. Yie mv zeiz longc ninh domh mienh diex maac, yie mv zeiz longc ninh muoz-doic. Dauh baav mienh daaih zoux mbuangz yaac zoux duqv hnangv nor longc maanc leiz. Daaih taux daaih ninh mv gamh nziex haaix dauh, ninh yaac mv muangx haaix dauh nyei waac. Ninh gorngv ninh longc dorn hnangv, ninh mv zeiz longc domh mienh. Weic naaiv nor ninh ziouc mv gunv ganh nyungc aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux yaac mv zeiz ei Ziouv nyei leiz, zeiz nyei fai? Ziouv nyei leiz ninh njaaux mbuo naaic bun mbuo horpc fim dongh eix, bun mbuo horh norh nyei yiem. Fu'jueiv tongx nimc domh mienh, domh mienh hnamv fu'jueiv yaac ziux goux fu'jueiv. Se gorngv mbuo juangc dauh Ziouv sienx, ninh mbuo gauh hungh hec duqv juangc jienv yiem. Mbuo mangc taux naaiv ninh mbuo gorngv nyei waac-jaax naaic, Naa^o^mi sienx Tin-Hungh, Lu^te yaac sienx Tin-Hungh. Se gorngv maa yaac zorqv Tin-Hungh daaih zoux da'yietv, mbuangz yaac bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Se gorngv meih mangc jienv Ziouv zoux, yie yaac mangc jienv Ziouv zoux nor, mbuo gauh maiv nangc maaih dorngx fih nzaeng. Mbuo yaac gauh haih laanh taaih laanh. Naa^o^mi mbuo i mbuangz-maac hnangv nor za'gengh laanh hnamv laanh liuz zoux bun meih sienv duqv yie, yie sienv duqv meih. Yie hnamv daaih mv gunv gorngv mbuo buatc gorngv Naa^o^mi heuc ninh nyei mbuangz nzuonx, mv baac ninh nyei hnyouv naaic ninh hnyouv mun nyei lorqc. Weic zuqc longc ciouv yaac baac ninh mbuo caux mbuo yiem duqv ndongc naaiv aqv. Ih zanc mbuo nyei dorn mv yiem, mbuo haiz mv oix korv taux ninh mbuo nyei nqa'haav hingv nyei mienh seix hnangv, mbuo cingx daaih heuc ninh mbuo nzuonx, nzuonx aengx dorng nzunc jaa. Mv baac se aengx longx nyei oc, maaih dauh aengx gan jienv ninh nzuonx. Naa^o^mi mv heuc ninh mbuangz nzuonx aqv. Liuz ninh mbuo i dauh ziouc yangh jienv jauv mingh. Ninh mbuo nzuonx taux Mbetc^le^hem Mungv nyei ziangh hoc, mienh camv nyei ndutc ndutc daaih mangc ninh mbuo. Maaih deix mienh corc zieqv duqv Naa^o^mi, ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv Naa^o^mi mv zeiz, za'gengh mingh duqv lauh haic nzuonx daaih naaiv. Liuz Naa^o^mi gorngv, Mv dungx heuc yie zoux Naa^o^mi, yie ih zanc za'gengh njang sin civ liv nyei, za'gengh kungx-buoz baeqc zaux nyei nzuonx, yietc nyungc yaac mv maaih. Yie mingh nyei ziangh hoc yie nyungc-nyungc maaih nzoih. Mv baac ih zanc yie nzuonx daaih yie gengh yietc nyungc yaac mv maaih aqv. Nyei maengc se im haic. Ninh ganh gorngv taux ninh nyei maengc se im haic. Ninh gorngv heuc ninh zoux Maa^laa, heuc ninh zoux im wuov dauh mienh aqv. Mv dungx heuc ninh zoux Naa^o^mi, dongh wuov gaam nyei, kuv nyei fai njien-youh nyei wuov dauh mienh. Ninh gorngv, Yie cuotv naaiv nyei ziangh hoc yie nyungc-nyungc maaih nzoih, mv baac ih zanc Ziouv bun yie kungx-buoz baeqc zaux nyei nzuonx daaih. Ninh zuqc siouc kouv, ninh oix zuqc buangh guangc buo dauh mienh. Ninh nyei hnyouv za'gengh nzauh oc. Liuz ninh buangh deix zeqc naanc daaih ninh za'gengh haiz kouv nyei, mv baac ninh corc mv guangc Ziouv. Ninh mbuo i mbuangz-maac nzuonx taux Mbetc^le^hem nyei ziangh hoc se doix zuqc mienh gaatv mbiauh nyei ziangh hoc. Dengh dengh siou gaeng-zuangx, siou mbiauh nyei ziangh hoc. Naaiv se benx ninh mbuo i mbuangz-maac nzuonx, nzuonx taux ninh mbuo loz deic-bung. Mbuo mienh se mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih ziangh hoc haih jiex duqv jauv nyei, maaih ziangh hoc za'gengh haiz aqc duqv mingh, aqc duqv jiex nyei kouv nyei. Mbuo mv maaih haaix dauh nyei maengc gorngv yietc liuz njien-youh nzengc fai yietc liuz kouv nzengc. Njien-youh nyei ziangh hoc mbuo haiz ziangh hoc gauh siepv deix fai mbuo mv nangc zuqc zuov haaix nyungc oc, mbuo haiz ziangh hoc siepv, mv jangx taux ziangh hoc. Mv baac mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc nor, mbuo ganh haiz ziangh hoc lauh, haiz ziangh hoc ndaauv, haiz naaic-noic mv duqv jiex, haaix zanc cingx daaih haih jiex duqv mingh mingh. Mbuo haiz hnyouv naaic zuov jienv. Mbuo nyei hnyouv mbuo haiz ganh nyungc hnangv, mv baac gengh zien nor ziangh hoc ninh hnangv loz nor lorqc, mv baac se Gorngv taux mbuo mienh buangh nyei sic zoux bun mbuo hnangv nor, maaih longx nyei jauv nor, mbuo mv gunv ziangh hoc haih ziangh hoc siepv nyei, maaih kouv maaih yietc nzauh nyei ziangh hoc, mbuo haih ziangh hoc donc. Mv baac Ziouv ninh maaih kuv za'eix bun dauh dauh mienh nyei orqc. Mbuo kungx sienx dingc ninh, kaux dingc ninh. Mienh muoz-doic, mbuo haaix dauh dongh waac, ih zanc mbuo benx zuqc auv-guaav fai auv-leih fai, mbuo nyei Ziouv caux meih yiem. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, ndongc haaix nyei siem, ndongc haaix nyei kouv, kungx bun mbuo dingc hnyouv yietc nyungc, mv dungx leih Ziouv mingh, mv dungx guangc Ziouv mingh. Hnangv haaix Ziouv zungv oix bun mbuo buangh dongh waac za'gengh ninh nyei fuqv dongh mbuo haih duqv buangh nyei. Mbuo buatc Naa^o^mi gunv ninh ndongc naaiv nyei kouv, mv baac Ziouv ceix fuqv bun ninh duqv mbuangz ziangh horngh nyei. Ninh nyei mbuangz faix corc se mv guangc ninh, caux jienv ninh mingh. Naaiv benx yietc dauh kuv doic dongh caux jienv ninh maaih dorngx gorngv waac, maaih lamh caangh laangh dorngx. Mingh haaix mbuo maaih dauh mienh mbienx jienv mbuo daaih gauh yaauc zeiz nyei saah. Naaiv mv baac benx yietc nyungc Ziouv nyei en bun ninh maaih dauh mbuangz faix caux jienv ninh mingh, caux jienv ninh nzuonx ninh loz-deic-bung orqc. Aav dangh dieh nzunc mbuo maanc aengx gorngv borqv jienv mingh taux gorngv ninh mbuo i mbuangz maac nyei jauv-louc se aengx hnangv haaix nor mingh wuov douh orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Njoux Ziouv Yesu jiex baamh gen, daaih deix mbuo baamh gen lungh ndiev nyei mienh. Ninh siex jienv tin-dorngh njang-laangc yie daaih taux mbuo, yiem naaiv norm baamh gen siou kouv weic mbuo. Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, zoux Njoux Ziouv njiec daaih yiem yie nyei hnyouv, zorc yiemc yie nyei hnyouv hnoi-hnoi dongh zoux nyei zuiz, maaih nduqc dauh Giduc haih leih nduqc zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siex jienv nyei mengh yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hnoi ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaamv-ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.